n'ebigori byonsi kigali abantu ngoni bale bintu mbali mali ngoni bale ibijindagira chinjugu amatunda nini yatukananga oyo koni ndagireye osoko ni mali yeye ngwikere labda liko bandi mulete labda efumbinere labda gozali gamoire ebintu binebyo mora yatukananga igawe kagali kando obwata gose na mamiri obwata gose bintu binde bichaba chavu nga omanya kubwata litunda liringa 10 5 20 mono ebintu biriga bibwate teno bochafu mara gose ne chinchu yani ebintu kete bichapa chafu mono ayo takata kogora kwagirire liwate banga nga kibone binde byabaiga nande lyanda to kokone limachini omanya kuroro rusi gose ne bigari gata to kuruse bigari tabwati andiga chifu mono gose ga kwemirio konya kosoyi byara chimioro ime konya kwebangu saiga koraiga konya kubanga mono trigo chiale tabijangi ya by the way yasenge njonga ki ayokoni ndagira mali yokoni ndagira alise chigali nini na nini anderende yatukananga igako koretere ndagira mpaka somo nume mpaka umutugoro mpaka yani ninga nunua hii nini kani turachi no ligereria turachi no kora kende bono yatukana ogotongiri ndagireri okoge chiri already yatukananga okay no muntu korrekana gukana batenga ki kweli ndagireria ninga ntwe karase gusene ndabwire because muntu bekana bakorrekana bono yatukana no muntu lebunale yani nane bicha yoko ni ndagira trigo chialeta sifa oyo koletere mpaka umunume mara nunua hii mara oyo kare rio umwana mwarengenere gusene mwana kengwerere omwaire gosene chinchugu omwaire gosene binte bibaga bana bago chesera bondege nini nunua hii bono ya mpaka kwa kuminga ki bono kinkogora nendagira nkogora aga kuincha nkogora aga soda kaga kenkogora mwana bono yani yatokananga erate ketamwe ebionsi gosene ebintu biri bako biye para yatokananga bono ebintu bya gechi because yori kogora no enere gago sinyo gyakogora no mwana ero mwana tamanyeti mwana olega ekobwata atakatebe dadi ni nulie hii mami ni nulie hii bono mwana ero mwatega akobwata byonsi bono gakimbionsi okogora yara gotokananga naga soda kwa gamwana ki omwana ne yani goraga sodaga na erango na ngo kwale baka mache nunua hata maji nini bono binte mbiri biti byago kibatewe bali baba oni ngoraigo buyaigo kemasikani buyaigo umatenga ki amaje nara litunda ndirega iga inkinda akoneli lakini tali okorusia na komware livyonsi na komurutera labda gosana asere so igoro gosana ase yanka igoro gosana ase labda bwa to sine pagi kwa murutera igoro ngabono gole bintebi bono ebi embwetero chabangindonge mbegidre chabandonge ahiro changa mbuyogo kora lakini gocha sabande yeko gecha asenge njonga ki ebinto of course ngo korale ngesana maje umwane rango ya molire bono kwa iro mwane biscuit kwa iro mwane kwincha kwa iro mwane soda kwa moira maje kwa momentire chinchu kwa moire osene bintu biribya bana bago chesera wana bintu imbiro chibya bange because inkiro chako kurabora no mwana onge agotabora labda ta mwana tamanyeti ongere gotabora ngosariale gosenensa kwamwa ngosariale gosene simi bono otaboire bono mwange agoetana bintu imbiro chibya ko kibadewe mbirigo chibya babiya asenge njonga ki oni kemasikani moe ekemo asekemo because garako muhabyo sirimo ogago chinere uwana changanyikiwa takomenya ngia kokora no mwana no alega bwateba ninulie hii omwana ngere kolera kwama yagosiria omorembe bono pia segari yime bona abantu bange yagwetana ono bintu bune bimbiri chibya babija akegora nko bolinga ki embweyo etabye yetri kogokia ayoro chenga mbuyo gokora lakini gocha sabande teri chiagokia akegora nko bolinga ki ine gaki igombuya ine gaki